Un diwrnod, fe aeth Iesu I dref Capernaum. Roedd gwas I Swyddog Milwrol Rhufeinig yn sâl, ac ar fin marw. Roedd gan ei feistr feddwl uchel iawn ohono. Pan glywodd y Swyddog Rhufeinig am Iesu, anfonodd rai o'r arweinwyr Iddewig ato I ofyn iddo ddod I iacháu'r gwas. Dyma nhw'n dod at Iesu ac yn pledio arno I helpu'r dyn. Mae'r dyn yma'n heiddi cael dy help di. Mae e'n caru ein pobl ni ac wedi adeiladu synagog I ni. Felly dyma Iesu'n mynd gyda nhw. Roedd Iesu bron a chyrraedd y tŷ pan anfonodd y Swyddog Rhufeinig rai o'i ffrindiau I ddweud wrtho. Arglwydd, paid trafferthu dod yma. Dwi ddim yn deilwng I ti ddod I mewn i'n hi. Dyna pam wnes I ddim dod I dy gyfarfod di fy hun. Does ond rhaid I ti ddweud, a bydd fy ngwas yn cael ei iachau. Mae swyddogion uwch fy mhen I yn rhoi gorchmynion I mi, ac mae gen innau filwyr o dana fi. Dwi'n dweud dos wrth un, ac mae'n mynd. Tyr dyma wrth un arall, ac mae'n dod. Dwi'n dweud gwna hyn wrth fy ngwas, ac mae'n ei wneud. Roedd Iesu wedi syfrdanu pan glywodd hyn. Trodd at y dyrfa oedd yn ei ddilyn, ac meddai, dwi'n dweud wrthoch chi, dwi ddim wedi gweld neb o bobl Israel sydd â ffydd fel yna. Dyma'r dynion oedd wedi hanfon ato yn mynd yn ôl i'r tŷ, a dyna lle roedd y gwas yn holliach.